Nesa ymlaen mae ni yw meddwl, a dyma'r wefan i gael cefnogaeth, gwybodaeth a phrofiadau iechyd meddwl, a hynny gyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Rydyn ni'n gwybod bod materion iechyd meddwl yn bwysig i bobl ifanc. Rydych chi wedi dweud hynny wrth i ni tro ar ôl tro. Llywodraeth Cymru sy'n gyfrifol am gwasanaethau iechyd meddwl yng Nghymru ac felly mae etholiadau'r senedd yn holl bwysig wrth ystyried pa fath o wasanaethau sy'n mynd i fod ar gael i'r bobl sydd ei angen. Falle taw chi yw hynny nawr neu yn y dyfodol neu aelod o'ch teulu neu ffrind. Y peth pwysig yw bod y gwasanaeth sydd yna yn addas ac yn gweithio i chi pan ych chi angen e. Llywodraeth Cymru sydd hefyd yng ngofal addysg, ac mae lles yn mynd i fod yn rhan ganolog o addysg o dan y cwricwlwm newydd sydd i ddod yn 2022. Ydyn ni'n falch fod llawer mwy o bobl yn siarad mewn iechyd meddwl yn y blynyddoedd diwethaf, ac mae pobl ifanc wedi chwarae rhan bwysig iawn yn y newid agwedd hwn. Gyda'r etholiad hwn, dyma gyfle arall i chi ddylanwadu ar y drafodaeth ar iechyd meddwl. Gyda chi mae'r grym i newid agweddau tuag at iechyd meddwl. Mae gen i chi'r hawl i bleidleisio, ac mae eich llais yr un mor bwysig a llais unrhyw berson arall. Ydych chi'n ei gweld hi'n anodd neu'n aneglur sut i gael mynediad at wasanaeth iechyd meddwl, neu yn ansicr pa gymorth sydd allan yna ar gyfer eich anghenion chi? Ella bod gennych chi gwnselydd ar gael yn eich ysgol neu goleg, ond yn poeni sut fath o darpariaeth fydd ar gael wedi hynny. Yn anffodus yn amlach na pheidio mae'r rhestr aros am help proffesiynol yn hir, ac yn hirach fyth os ydych chi eisiau cymorth drwy'r Gymraeg. Dy hyn ddim yn iawn, ac mae angen symleiddio'r broses o dderbyn help, a chael system lle does neb yn cael ei troi ffwrdd. Mae angen gwasanaethau mwy hygyrch, boed hynny'n fwy o adnoddau ar-lein, mwy o gwnsylwyr dwyieithog, canolfannau lle all bobl alw heibio, ac ati. Wrth bleidleisio ar fair chwechad, ydych chi'n rhoi gwybod i Senedd Cymru bod hi'n angenrheidiol bod gwasanaethau iechyd meddwl safonol ar gael i bawb, be bynnag i sefyllfa. Mae gan bawb iechyd meddwl, a mae gan bawb yr hawl i dderbyn help. Mae derbyn gwasanaethau iechyd meddwl drwy gyfrwng Gymraeg yn gallu bod yn anodd, ac mewn rhai ardaloedd yn amhosib. Ond, mae derbyn gwasanaethau'r fath drwy gyfrwng iaith gyntaf yn hanfodol, ac yn fater o angen ac nid o ddewis. Mae gorfod derbyn gwasanaethau iechyd meddwl drwy gyfrwng eich ail iaith yn wasanaeth eilradd, ac yn gallu cael effaith andwyol ar eich triniaeth chi. Mi all eich rhwystro chi rhag mynegu eich hunan yn glir, a rhag datgelu popeth sydd angen i chi datgelu. Mi all hefyd effeithio ar eich hyder chi yn y gwasanaeth, ac ar eich gallu i adeiladu perthynas therapiwtig iach efo'r person sy'n darparu'r gwasanaeth. Mae'n hen bryd i wasanaethau ieithyddol addas fod yn flaenoriaeth i senedd Cymru, ac mae'n holl bwysig eich bod chi'n defnyddio eich pleidlais i gyfathrebu hynny hefo senedd Cymru ac i fyny gwell ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol.